Բարի լոյս, եղբայրներ, քոյրեր, Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ։ Բարի եկած էք Տէրոջը տունը, զինք պաշտելու եւ իր խօսքով սնանելու։ Յոտնկայս պիտի երգենք 54-րդ երգը։ Գովաբանենք օրհնեալ Յիսուս, Փրկիչ մեր Տէրն։ Գովաբանենք օրհնեալ Յիսուս, Փրկիչ մեր Տէրն, պատմէ աշխարհ հրաշալի սէր դղձիւ, ողջունեցէք զայն բարձրագոյն դուք հրեշտակներ, տուէք անուան գոհութիւն ու պատիւ։ Հովուի նման Յիսուս պահէ իրեններն, օրէ օր կը կրէ մէջն իր բազկաց։ Գովեցէք զայն իր գերազանց մեծութեամբ վեր, գովեցէք զայն ուրախ երգով լեցուած։ Գովաբանենք օրհնեալ Յիսուս, Փրկիչ մեր Տէրն, թափեց արիւն մեր մեղքերուն համար, յաւիտեան ալ պիտի չյիշուին մեր յանցանքներ, ողջունեցէք խաչեալ Փրկիչն արդար։ Գովեցէք զայն, որ կրեց մեր դառն վիշտերն, հզօր անհուն ու խոր սիրով գթաց։ Գովեցէք զայն իր գերազանց մեծութեամբ վեր, գովեցէք զայն ուրախ երգով լեցուած։ Գովաբանենք օրհնեալ Յիսուս, Փրկիչ մեր Տէր, երկնից մէջէն ովսաննաներ լսուին։ Յիսուս Փրկիչ տիրէ պիտի անթիւ դարեր, արքայական թագ դրէք վեճակին։ Կ'իջնէ երկիր յաղթապանծ մեր Փրկիչ Տէր, թագաւոր է զօրութեան ու փառաց։ Գովեցէք զայն իր գերազանց մեծութեամբ վեր, գովեցէք զայն ուրախ երգով լեցուած։ Մինչ ոտքի ենք, մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 34, աղօթք։ Տէրոջը աչքերը արդարներուն վրայ են ու անոր ականջները անոնց աղաղակին։ Ով աղօթքի լսող, քեզի պիտի գայ ամէն մարմին։ Ով Տէր, լսէ իմ աղօթքս ու իմ աղաղակս թող քեզի հասնի։ Իսկ դուն երբ աղօթք կ'ընես, մտիր քու ներքին սենեակդ ու դուռդ գոցէ, եւ աղօթք ըրէ քու Հօրդ, որ թաքուն տեղը կը գտնուի, եւ քու Հայրդ, որ թաքունը կը տեսնէ, քեզի յայտնապէս հատուցում պիտի ընէ։ Խնդրեցէք եւ պիտի տրուի ձեզի, փնտռեցէք եւ պիտի բացուի ձեզի, վասն զի ամէն ով որ կը փնտռէ, կը գտնէ, եւ ամէն ով որ դուռը կը զարնէ, պիտի բացուի անոր։ Արթուն կեցէք եւ աղօթք ըրէք, որպէսզի փորձութեան մէջ չմտնէք։ Ջանքի մէջ թուլասիրտ չըլլաք, հոգիով բորբոքեցէք, Տէրոջը ծառայեցէք, յուսով ուրախ եղէք, նեղութեան մէջ համբերեցէք, ստէպ աղօթքի կեցէք։ Ամէն աղօթքով ու խնդրուածքով, ամէն ատեն աղօթք ըրէք Հոգիով, ու այս բանին հսկեցէք կատարեալ քաջալերութեամբ ու աղաչանքով բոլոր սուրբերուն համար։ Բանի մը համար հոգ մի ընէք, հապա ամէն բանի մէջ աղօթքով ու աղաչանքով, գոհութիւնով մէկտեղ ձեր խնդրուածքը Աստուծոյ յայտնի ըլլայ։ Անդադար աղօթք ըրէք, ամէն բանի մէջ գոհութիւն տուէք, վասն զի այս է Աստուծոյ կամքը Քրիստոս Յիսուսով ձեր վրայ։ Եթէ ձեզմէ մէկը նեղութեան մէջ է, աղօթք թող ընէ։ Եթէ մէկը ուրախ է, սաղմոս թող երգէ։ Ձեր յանցանքները իրարու խոստովանեցէք ու աղօթք ըրէք իրարու համար, որպէսզի բժշկուիք։ Արդարին ջերմեռանդ աղօթքը շատ ազդուութիւն ունի։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Ով Տէր, փառք կու տանք քեզի ներկայութեանդ համար։ Փառք քեզ։ Եւ մեր ունեցած, վայելած մեծ առանձնաշնորհումին համար, այս աղօթքի առիթին համար, որ կրնանք շնորհաց գահիդ առջեւ մօտենալ, քեզի հետ հաղորդակցիլ, խօսիլ, Այո, Տէր։ պատուել, փառաբանել քու սուրբ անունդ, մեծարել քեզ, քանզի արժանի ես պաշտամունքի, երկրպագութեան։ Այո, Տէր, փառք կու տանք, որ մեզի պէս անարժաններուն այս մեծ շնորհքը կատարած ես։ Մենք կը մօտենանք շնորհաց գահիդ առջեւ ոչ թէ անոր համար, որ արժանիք մը ունինք, մեր բոլոր արժանիքը, Տէր Յիսուս, քու մէջդ է, քեզմով կը մօտենանք մեր երկնաւոր Հօր, եւ Տէր, մեր խնդրանքները կը ներկայացնենք, մեր շնորհակալութիւնները կը յայտնենք, եւ այս պահուսով, Տէր, հաւատքով կու գանք միաբերան փառք տալու մեր վայելած բոլոր բարիքներուն համար, որոնք անթիւ եւ անհամար են։ Շնորհակալ ենք, Տէր, այն փրկութեան համար, որ կը վայելենք։ Այո։ Փառք կու տանք, որ մեր անմահ հոգիներուն փրկութեան համար աշխարհ եկար, եւ մենք ընդունեցինք քեզ որպէս մեր փոխանորդը, մեր մեղքերուն համար մեռնողը, եւ հրաւիրեցինք մեր սրտերու մէջ որպէս Փրկիչ, Տէր եւ Թագաւոր։ Այո, Տէր։ Անոր համար, Տէր, մենք ուրախ ենք եւ քու մէջդ ապահով ենք, երջանիկ ենք, եւ գիտենք, որ օր մը այս աշխարհը իր վախճանին պիտի հասնի եւ քուկիններդ բոլորը քեզի հետ պիտի ըլլան, իրենց հանգիստը, վերջնական հանգիստը պիտի մտնեն։ Փառք կու տանք այս երջանիկ յոյսին համար, որուն մէջ, Տէր, մենք ուրախութեամբ այս չար աշխարհի մէջ կրնանք ապրիլ, դիմագրաւել կեանքի բոլոր դժուարութիւնները, որովհետեւ դուն ես մեր յոյսը։ Գիտենք, որ այս աշխարհի տառապանքները, չարչարանքները ժամանակաւոր են։ Փառք կու տանք, որ մեր յոյսը ճշմարիտ է, ամուր է, մարդու մը վրայ հիմնուած չէ, Փառք քեզ։ մարդոց խոստումներուն վրայ հիմնուած չէ, հապա քու վրադ։ Դուն որ կենդանի ես, յարուցեալ Տէր ես։ Շնորհակալութեան հոգիով կը մօտենանք քու առջեւդ եւ կը խնդրենք, որ այս պաշտամունքը օրհնես, Սուրբ Հոգիդ կը հրաւիրենք, որպէսզի բանայ մեր մտքերը, մեր սիրտերը, որպէսզի մինչ խօսքդ կը լսենք, լաւ ըմբռնենք, լաւ հասկնանք այն ճշմարտութիւնները, զոր կ'ուզես մեզի փոխանցել։ Սկիզբէն մինչեւ վերջ, Տէր, դուն փառաւորուիս մեր պաշտամունքին ընթացքին։ Յիշէ, Տէր, խռովեալ երկիրները, Միջին Արեւելքի մէջ վիճակները, որոնք ստեղծուած են, ամէն բանէ տեղեակ ես։ Այո, Տէր, գիտակից ենք, որ այս աշխարհը չարին մէջն է, չարին իշխանութեան տակ է, բայց դուն ամէն բանէ վեր ըլլալով, քու զաւակներուդ համար ամէն բան բարի գործակից կը դարձնես։ Փառք կու տանք, որ քու հրաշքներդ տեսած ենք, կը խնդրենք, ինչպէս որ դուն ըսիր, խնդրեցէք եւ պիտի տրուի, մեր սիրելիներուն համար, քու զաւակներուդ համար, որոնք, Տէր, զանազան երկիրներու մէջ կը տառապին, կը չարչարուին իրենց հաւատքին համար, բոլորին յատուկ կերպով զօրացնես։ Յիշէ մեր բոլոր հիւանդները, Տէր, անոնք, որոնք անկողինի կը ծառայեն, անոնք, որոնք մեր մէջ են, ցաւեր ունին, զանազան տեսակի, բոլորին դուն, Տէր, բժշկես։ Կը խնդրենք, յիշէ նաեւ մեր հայրենիքն ալ, ողորմիս ով Տէր, մեր բոլոր ղեկավարներուն իմաստութիւնովդ օժտես, որպէսզի անոնք, Տէր, այնպիսի քայլեր եւ որոշումներ առնեն, որ մեր ժողովուրդին բարօրութեան նպաստէ։ Եւ այս բոլորի մէջ միմիայն Երրորդութիւնը փառաւորուի։ Յիսուսի անունով կը խնդրենք։ Ամէն։ Ամէն։ Շնորհակալութիւն յայտնենք մեր Տէրոջը, երգելով 28-րդ երգը, «Ոհ այն ձրի եւ առատ սէրն, զոր շնորհեց ինձ Փրկիչ Տէր»։ Ոհ այն ձրի եւ առատ սէր, զոր շնորհեց ինձ Փրկիչ Տէր, երբ ըսաւ. «Մտնեմ վերին տունս վսեմ, փրկարար մեծ սիրոյ ճամբով, փրկարար մեծ սիրոյ ճամբով, փրկարար մեծ սիրոյ ճամբով, պիտի մտնեմ փառաց տունս, փրկարար մեծ սիրոյ ճամբով»։ Թողուց կեանք խաչին վրայ, որ կորսուած կեանք ունենայ, ցոյց կու տայ ճամբան փառաւոր իմ տան, փրկարար մեծ սիրոյ ճամբով, փրկարար մեծ սիրոյ ճամբով, փրկարար մեծ սիրոյ ճամբով, պիտի մտնեմ փառաց տունս, փրկարար մեծ սիրոյ ճամբով։ Պիտ գովեմ Տէր երգովն իմ, սրբոց քով մինչեւ հասնիմ, պիտ չելլեմ ալ դուրս, երբ մտնեմ իմ տունս, փրկարար մեծ սիրոյ ճամբով, փրկարար մեծ սիրոյ ճամբով, փրկարար մեծ սիրոյ ճամբով, պիտի մտնեմ փառաց տունս, փրկարար մեծ սիրոյ ճամբով։ Շարունակենք մեր փառաբանութիւնը երգելով 182-րդ երգը։ «Յիսուս է իմ աշխարհս բոլոր, կեանքս, վայելքս ամէն»։ Երրորդ տունը զանց պիտի ընենք։ Յիսուս է իմ աշխարհս բոլոր, կեանքս, վայելքս ամէն, ան զօրութիւնս է օրէ օր, կիյնամ առանց անոր։ Երբ տխուր եմ, իրեն կ'երթամ, զիս չեն բերկրեր մարդիկ փարթամ, տխրութեան մէջ կ'ընէ ուրախ Տէրս չքնաղ։ Յիսուս իմ աշխարհս է բոլոր, վշտաց մէջ բարեկամ, բարեաց համար կ'երթամ անոր, զոր ինք տայ ամէն օր։ Արեւ կը պարգեւէ, սերմ, հունձք, լոյս, շաղ, Տէր շքնայ։ Յիսուս իմ, աշխարհս է բոլոր, չկայ իրմէն լաւ անձ։ Հոս յոյս է ան, յոյսս բոլոր, կարճ կեանքիս վերջին օր։ Իմ Փրկչիս հետ կեանք հոգեկան է, շատ վսեմ, յաւերժական, հոգիս կ'ընէ պայծառ, խաղաղ, Տէր շքնայ։ Մեր վերջին փառաբանութիւնը պիտի ըլլայ 506-րդ երգը, դարձեալ այս երգին երրորդ տունը զանց պիտի ընենք։ Աղօթքի օրհնեալ ժամուն, երբ որ խոնարհ սրտով ինք մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի քով։ Աղօթքի օրհնեալ ժամուն, երբ որ խոնարհ սրտով կը հաւաքուինք մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի քով, հաւատքով երբ որ դիմենք, որ ան մեզ պաշտպանէ, ինչ սպեղ անի անուշ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Վեհ ժամ աղօթքի, ինչ օրհնեալ ժամ է, ինչ սպեղ անի անուշ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Աղօթքի օրհնեալ ժամուն, Տէրն կու գայ մեզի մօտ, իր զաւակներուն լսել սրտով մը գթոտ։ Նետեցէք վրաս բոլոր ձեր հոգերն, երբ կ'ըսէ, ինչ սպեղ անի անուշ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Վեհ ժամ աղօթքի, ինչ օրհնեալ ժամ է, ինչ սպեղ անի անուշ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Աղօթքի օրհնեալ ժամուն, հաւատքով վստահենք, մեզի պէտք եղած ամէն օրհնութիւն կ'առնենք։ Մեր վստահութեամբ այս մեծ, կ'ազատինք հոգերէ, ինչ սպեղ անի անուշ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Վեհ ժամ աղօթքի, ինչ օրհնեալ ժամ է, ինչ սպեղ անի անուշ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Ամէն։ Յարգելի քոյրեր եւ եղբայրներ, այսօրուայ երգս «Եկէք միանանք»։ Եկէք միանանք մէկ ձայնով, մէկ հոգիով, փառաբանենք Տէրոջ անունը։ Ան մեզ կը սիրէ, բարիքներ կը շնորհէ, առանց իրեն կեանքը ոչինչ է։ Ինքն է աղբիւր կեանքի, ուրախութիւն սիրտի, Յիսուս Քրիստոս է իր անունը։ Եկէք միանանք մէկ ձայնով, մէկ հոգիով, փառաբանենք Տէրոջ անունը։ Երգենք, երգենք, ծափ զարնենք, ծափ զարնենք, բարձրացնենք մեր Տէրոջ անունը։ Ան արժանի է մեծ փառքի ու պատուի, ալէլուիա, փառք Տէրոջ։ Ան արժանի է մեծ փառքի ու պատուի, ալէլուիա, փառք Տէրոջ։ Եկէք միանանք մէկ ձայնով, մէկ հոգիով, փառաբանենք Տէրոջ անունը։ Ան մեզ կը սիրէ, բարիքներ կը շնորհէ, առանց իրեն կեանքը ոչինչ է։ Ինքն է աղբիւր կեանքի, ուրախութիւն սիրտի, Յիսուս Քրիստոս է իր անունը։ Եկէք միանանք մէկ ձայնով, մէկ հոգիով, փառաբանենք Տէրոջ անունը։ Երգենք, երգենք, ծափ զարնենք, ծափ զարնենք, բարձրացնենք իր Տէրոջ անունը։ Նա արժանի է մեծ փառքի ու պատուի, ալէլուիա, փառք Տէրոջ։ Նա արժանի է մեծ փառքի ու պատուի, ալէլուիա, փառք Տէրոջ։ Շնորհակալ ենք, Լեւոն եղբայր։ Կ'անցնինք Աստուծոյ խօսքին։ Պիտի կարդամ հատուած մը, որ կը գտնուի Հռոմայեցւոց թուղթին 8-րդ գլուխին մէջ։ Հռոմայեցիս 8, 24-էն 26 համարները։ Վասն զի յոյսով փրկուեցանք, բայց յոյսը, որ կը տեսնուի, յոյս չէ։ Վասն զի այն բանին, զոր կը տեսնէ մէկը, ալ ինչո՞ւ պիտի յուսայ։ Իսկ եթէ չտեսած բաներնուս կը յուսանք, ալ համբերութիւնով կը սպասենք անոր։ Նոյնպէս Հոգին ալ օգնութեան կը հասնի մեր տկարութիւններուն, քանզի ինչ բանի համար աղօթելու ենք, ըստ արժանւոյն չենք գիտեր։ Բայց ինք, Հոգին, բարեխօս կ'ըլլայ մեզի համար անբարբառ հառաչանքներով։ Մեր նիւթը պիտի ըլլայ ինչո՞ւ եւ ինչպէ՞ս աղօթել։ Միգուցէ ոմանց համար մանկական թուի այս նիւթը։ Մենք չենք գիտեր ինչպէս աղօթենք, ինչու աղօթենք։ Բոլոր ժողովուրդները մեզմէ սորված են աղօթելը։ Անշուշտ գիտենք։ Սակայն առաքեալը կ'ըսէ հոս, որ կարդացինք, չենք գիտեր թէ ինչպէս պէտք է աղօթել։ Կամ կը սխալի, կամ ալ մենք խորհելու ենք, արդեօք ինչ ըսել կ'ուզէ։ Ի՞նչ կը խորհիք դուք։ Առաքեալը շուարած էր, երբ որ այս խօսքերը ըսաւ։ Չենք գիտեր թէ ինչպէս պէտք է աղօթել։ Ընդհանրացած գաղափարը այն է, որ աղօթքը պարտականութիւն մըն է, զոր պէտք է կատարուի։ Ես կ'աղօթեմ Աստուծոյ համար։ Ընդհանրացած նախադասութիւն մըն է։ Ինչպէս որ կ'ըսեն, ես եկեղեցի կ'երթամ Աստուծոյ համար, այնպէս ալ կ'ըսեն, ես կ'աղօթեմ Աստուծոյ համար։ Մենք չենք աղօթեր Աստուծոյ համար։ Ոչ ալ եկեղեցի կ'երթանք Աստուծոյ համար։ Մենք եկեղեցի կ'երթանք մեզի համար։ Եւ իրարու համար կ'աղօթենք, մեր աղօթքները Աստուծոյ կը բարձրացնենք, ոչ թէ Աստուծոյ համար, հապա ձեզի համար, իրարու համար կ'աղօթենք։ Երբ մէկը Աստուծոյ խօսքէն պատգամ մը պատրաստելու համար ժամանակ կը տրամադրէ, կը պրպտէ եւ կ'ուզէ հոգեւոր ճաշ մը պատրաստել եւ խօսիլ, Աստուծոյ համար չ'ըներ, ձեզի համար կ'ընէ։ Աստուած քարոզ լսելու պէտք չունի։ Այնպէս որ մենք չենք աղօթեր Աստուծոյ համար, հապա մեզի համար կ'աղօթենք։ Աղօթքը Աստուծոյ կը բարձրացնենք եւ հաւատալով որ ան կը լսէ։ Երանի թէ այս ճշմարտութիւնը որքան շուտ հասկնանք, այդքան լաւ պիտի ըլլայ մեզի համար։ Այս սխալ ըմբռնումը, որ ես պարտականութիւնս կը կատարեմ, Աստուծոյ կ'երթամ, կ'աղօթեմ Աստուծոյ համար, կռապաշտական բնոյթ ունի։ Կռապաշտներ իրենց աստուածներուն առջեւ կ'երթային, պէտք եղած զոհերը, աղօթքները կը մատուցանէին իրենց աստուածին համար, որպէսզի իրենց աստուածը չի ջղայնանայ, հանդարտ կենայ եւ իրենց ուզածը ինչ է, անիկա տայ, զոհերուն տեսակներն են, այնպէս որ եթէ կռապաշտի մը հարցնէիր առաքելական շրջանի եւ անկէ առաջ, ըստ ազգաց պատմութիւններուն, ո՞ւր կ'երթաս, պարտականութիւնս կատարելու կ'երթամ, կռատուն։ Եւ այս սխալ ըմբռնումը շատ մը քրիստոնեաներուն մտքին մէջ դրոշմուած է։ Ես եկեղեցի կ'երթամ աղօթքս ընելու, պարտականութիւնս կատարելու։ Կարծէք թէ Աստուած մուրացկանի պէս կը սպասէ զինքը, եւ ինչպէս տարբեր կրօնքներու մէջ մինչեւ այսօր մարդիկ կ'երթան իրենց Աստուծոյն առջեւ, պարտականութիւնս կը կատարեմ, որովհետեւ Աստուած այդպէս կ'ուզէ։ Իսլամութիւնը, օրինակի համար, կ'ուսուցանէ, որ Աստուած մարդուն ստեղծած է, որպէսզի միայն աղօթէ, իրեն պաշտէ, եւ եթէ չաղօթէ, հարուածը կ'իջնէ։ Ջղային Աստուած մը ներկայացուած է, եւ այդպէսով մարդիկ կ'երթան, աղօթք կը մատուցանեն Աստուծոյ համար, բայց մենք աղօթք չենք մատուցաներ Աստուծոյ համար։ Մենք, որպէս քրիստոնեաներ, Քրիստոսի սէրը կը մղէ մեզի, որ երթանք մեր շնորհակալութիւնները յայտնել եւ Աստուծոյ առաքինութիւնները յիշելով պատուենք, պաշտենք, եւ մեզի համար է այդ։ Եւ ոչ թէ Աստուած կը սպասէ, ինչո՞ւ չեկար այսօր գաւազանը ձեռքը, երկար մօրուքով նստեր է աթոռին վրայ, ինչպէս որ պատկերացուցած են, այսօր չաղօթեցիր ինծի, վայ, ամօթ քեզի, ջղայնացած այդ դիրքը կը բռնէ։ Ոչ, սիրելիներ, Աստուած մեզի պէտք չունի։ Մենք Աստուծոյ կարիքը ունինք ամէն վայրկեան, ամէն ժամ, ամէն օր։ Անոր իմաստութիւնը խնդրելու համար կ'երթանք։ Անոր ողորմութիւնը խնդրելու համար կ'երթանք, մեզի համար։ Ուրեմն, այս առաւօտ փափաքս է ձեզի խօսիլ աղօթքի մասին, Մեծ Պահքի շրջանի մէջ կը գտնուինք, եւ աղօթքի իմաստին վրայ շեշտել եւ որպէս դաս կ'ուզեմ ներկայացնել այսօր եւ յաջորդ կիրակին, միգուցէ երեք կիրակիներ այս կարեւոր նիւթին շուրջ խօսիլ։ Աղօթքը ընդարձակ նիւթ մըն է։ Եւ մի քանի տեսանկիւնէ կրնանք մօտենալ եւ շօշափել այս նիւթը։ Սակայն պիտի բաւարարուինք կարգ մը կարեւոր կէտեր սերտել եւ տեսնել, թէ ինչ է աղօթքը։ Եւ պիտի տեսնենք, թէ շատ ալ չենք գնահատած այս մեծ առանձնաշնորհումը, որ ունինք։ Աղօթքը այն պարզ խօսակցութիւնն է, զոր տեղի կ'ունենայ մարդուն եւ Աստուծոյ միջեւ, երբ մարդը կ'երթայ Աստուծոյ եւ իր սիրտը կը բանայ եւ հասկնալով, համոզումով կը խօսի անոր հետ, սակայն պարզ, պարզ, փառք կու տանք, որ Աստուած պէտք չունի մեր բերաններէն բառեր լսելու, որպէսզի հասկնայ մեր պէտքը եւ անոր համեմատ կարգադրութիւններ ընէ։ Ան գիտէ։ Յիսուս չըսաւ՝ դեռ չխնդրած, ան գիտէ ձեր պէտքը։ Առաջ խնդրեցէք Աստուծոյ թագաւորութիւնը եւ անոր արդարութիւնը։ Այնպէս որ պարզ խօսակցութիւն մըն է եւ մարդուն համար մեծ պատիւ է Աստուծոյ հետ խօսիլը։ Մեծ պատիւ է։ Չեմ գիտեր որքան հասկցած ենք այս ճշմարտութիւնը։ Հաւատացեալին աղօթքը պարտականութիւն մը չէ զԱստուած գոհացնելու համար։ Ինչպէս ըսի, ասի հեթանոսական մտայնութիւն է։ Հեթանոսները կ'աղօթեն, որպէս իրենց պարտքը վճարեն։ Ոչ հաւատացեալն ալ կրնայ աղօթել։ Մեր Աստուածը այնպէսի Աստուած է, որ անհաւատն ալ կրնայ աղօթել։ Զղջումի եւ ապաշխարութեան աղօթք։ Այն խօսքերը, որոնցմով կ'արտայայտէ իր մեղքերու խոստովանութիւնը եւ խելքը փոխելու որոշումը։ Աղօթք մը, որ իր մտափոխութիւնը կը յայտնէ։ Եւ Աստուածաշունչի մէջ շատ օրինակներ ունինք։ Կը յիշէ՞ք Նինուէ քաղաքին ժողովուրդը խելքերնին փոխեցին, ապաշխարեցին, զղջացին, դարձի եկան։ Կը կարդանք, Աստուած զղջաց այն չարիքին համար, որ ըսեր էր, թէ անոնց ընէ, ու զանիկա չըրաւ։ Ինչո՞ւ չըրաւ։ Որովհետեւ մարդիկ անդրադարձան, ըսին, որ մենք պէտք է մեր միտքը փոխենք, ապաշխարութիւն այս է։ Ապաշխարութեան իմաստը մտափոխութիւն է։ Μετανοώ կը նշանակէ միտքս կը փոխեմ։ Ինչ որ շատ մը քրիստոնեաներուն պրոբլեմն է, չեն ուզեր այս խելքը փոխել։ Նախ արագ մը յիշեմ, թէ ինչ չէ աղօթքը։ Կարգ մը բաներ ըսինք։ Աղօթքը արտասանութիւն չէ, կամ արտասանութիւն մը, շատ մը արտասանութիւններու կողքին։ Աղօթքը օրէնքներու վրայ հիմնուած յատուկ ժամերու մէջ, յատուկ վայրերու մէջ, յատուկ ուտելիքներով, գրաւիչ երեւոյթներով ձայներ բարձրացնել չէ, երբեմն հասկնալի, երբեմն ալ անհասկնալի։ Աղօթքը նաեւ միակողմանի խօսակցութիւն չէ, թութակի նման։ Խօսիլ չէ, որ աղօթքը խօսիլ է Աստուծոյ հետ, միակողմանի չէ։ Խօսիլ առանց դիմացինին մտիկ ընելու։ Աղօթքը, երբ կ'աղօթենք, լաւ կ'ըլլայ, որ Աստուծոյ խօսքն ալ կարդանք։ Եկեղեցւոյ հայրեր ինչ գեղեցիկ կանոններ դրած են։ Ծոմապահութեան կամ պահքի շրջանին միշտ Աստուծոյ խօսքին ընթերցանութիւնը միասին կ'ընթանայ։ Ինչո՞ւ։ Որտեւ աղօթողը կ'ուզէ նաեւ Աստուծոյ ձայնն ալ լսել։ Ինչպէ՞ս պիտի լսէ Աստուծոյ ձայնը։ Խօսքով, խօսքով։ Ուրեմն, մենք կը խօսինք Աստուծոյ հետ, կը սպասենք, որ Աստուած ալ մեզի խօսի, մինչ մեր ձեռքերուն մէջ իր խօսքը բռնած ենք։ Բայց ի՞նչ կ'ընենք մենք։ Հեզութիւն ունենանք ընդունելու, որ ինչ կ'ընենք։ Կ'երթանք, գիշերը կ'աղօթենք, ընդհանրապէս Հայր մեր կ'ըլլայ, բայց եթէ կարգ մը խնդրանքներ ալ ունինք, կ'ըսենք մեր խնդրանքը, Յիսուսի անունով անշուշտ, գիշեր բարի։ Աստուած կ'ըսէ. «Զաւակս, քեզի բան մը պիտի ըսեմ, ես ալ խօսելիք ունիմ»։ «Չէ, չէ, չէ, յոգնած եմ, շատ յոգնած եմ, անանկ որ դուն լսէ եւ գիշեր բարի, ինծի պահէ անշուշտ, վաղն ալ 1 ժամ ճամբորդութիւն ունիմ, ամէն օր ինծի պահէ, յաջողութիւն տուր, այս տուր, այն տուր, այն տուր, այն տուր եւ այլն, տուր, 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 գիշեր բարի»։ Այս է մեր ըրածը յաճախ, բայց այս չէ աղօթքը, այս չէ։ Աղօթքը նաեւ Աստուծոյ խելք տալ չէ, ուղղութիւն տալ չէ, պատուէրներ տալ չէ։ Որքան սխալ ըմբռնում ունինք մարդիկ մեծամասնութիւնը այս կարեւոր ճշմարտութեան նկատմամբ։ Աղօթքը պարտադրուած պարտականութիւն մը չէ, որ ենթական կը ստիպուի աղօթելու։ Երբ յատուկ ժամը հասնի, ուրիշ ընտրութիւն մը չունի, եթէ պէտք է նոյնիսկ ճամբան ինքնաշարժին վրայ կ'ելլէ, մայթին կողմը, մոլին մէջ, տեսած էք, հոս ես տեսած եմ, մոլերուն մէջ կ'աղօթէ, որտեւ ստիպուած է իր սորված արտասանութիւնը կատարելու։ Այս է բոլոր կրօնքներուն ուսուցանած վարդապետութիւնը աղօթքի մասին։ Սակայն քրիստոնէութեան աղօթքի վարդապետութիւնը բոլորովին տարբեր է, տարբեր է։ Որովհետեւ աստուածային ըլլալով ճշմարիտ հիմքեր ունի։ Աւետարանին ըմբռնումով Աստուած կ'ուզէ, որ մարդը իր ազատ կամքով աղօթք մատուցանէ, գիտակցութեամբ եւ համոզումով, յօժարութեամբ, ուրախութեամբ գայ եւ իր Աստուածը պաշտէ եւ ձայնը բարձրացնէ։ Աստուած ճիշդ ասոր համար մեզ իր պատկերով ստեղծեց։ Ի՞նչ է Աստուծոյ պատկերը։ Այն հոգին է, հոգեւոր ընդունակութիւնները, միտքը, կամքը, խիղճը, զգացումները եւ խօսիլը, խօսիլն ալ հոգեւոր ընդունակութիւն է, որպէսզի մենք մեր ազատ կամքով Աստուծոյ հետ հաղորդակցինք, խօսինք։ Աստուած կ'ուզէ, որ մարդը ընտրէ եւ որոշէ իր Ստեղծիչին հետ խօսիլը, աղօթելը, ու ոչ թէ ան կը ստիպէ, որ աղօթէ։ Հաւատացեալին աղօթքը կը տարբերի շատ մը բաներու մէջ։ Եթէ կարդաք Յակոբոս առաքեալին 5-րդ գլուխը, 13-էն 18 համարները, հոն եօթը անգամ աղօթք բառը կը գործածէ։ Եւ առաքեալը Եղիա մարգարէին օրինակն ալ կը բերէ։ Կը քաջալերեմ, որ ձեր տուները կարդաք, Յակոբոս 5-րդ գլուխին մէջն է։ Պէտք է հաւատանք, որ մեծ առանձնաշնորհում մըն է աղօթելը, եւ համոզուինք, որ աղօթքը մեծ գործեր կը կատարէ։ Աղօթքը պէտք է ըլլայ մեր առաջին միջոցը եւ ոչ թէ վերջին ապաւէնը։ Ալ ուրիշ ընելիք չունինք, ի՞նչ ընենք, հիմա երթանք, աղօթենք։ Սուրբ Հոգին հաւատացեալին աղօթքի կը մղէ։ Աղօթող հաւատացեալն ալ զԱստուած գործի կը մղէ, մեր հասկցած ըմբռնումով։ Աստուած կը գնահատէ, երբ մենք անոր հետ կը խօսինք։ Մեր դժուարութիւնը այն է, թէ պէտք եղածին պէս չենք հաւատար աղօթքի զօրութեան։ Անկեղծ ըլլանք։ Աղօթքի զօրութեան չենք հաւատար։ Եթէ մարդիկ հաւատային աղօթքի զօրութեան, այսօր քրիստոնէական աշխարհը տարբեր պիտի ըլլար, տարբեր։ Առաքելական շրջանին եկեղեցին յաջողութիւնը աղօթքի արդիւնքն էր։ Մինչեւ իսկ ծեծերու, վէրքերու տակ, բանտերու մէջ անոնք կ'աղօթէին։ Կէս գիշերին աղօթք կ'ընէին։ Այսինքն, Աստուծոյ առաքինութիւնները կը յիշէին, շնորհակալութիւն կը յայտնէին եւ անկէ անշուշտ զօրութիւն կը խնդրէին, կը խօսէին Աստուծոյ հետ, կը խօսէին։ Բայց այսօր եթէ քիչ մը մեր տրամադրութիւնը խանգարուի, ոչ թէ աղօթելու, վրէժը Աստուծմէ կ'առնենք, եկեղեցի ալ չենք գար։ Ո՞ւր էիր, է, տրամադրութիւնս լաւ չէր, այնպէս որ չուզեցի եկեղեցի գալ եւ զիս տեսնեմ, որ խոժոռած դէմք մը ունիմ, դէմքս այնպէս որ տխուր է, այնպէս որ մենք բոլորս ալ Այնպիսի վիճակներէ կ'անցնինք, որ մեր տրամադրութիւնը լաւ չ'ըլլար։ Ի՞նչ պիտի ըսենք, եթէ երկիր մը լուրջ վտանգներու առջեւ գտնուի, տնտեսական, եւ մեր տրամադրութիւնը տեղը չ'ըլլար, եւ երգ առաջնորդող եղբայրը պիտի ըսէ. «Գալ կիրակի պաշտամունք չունինք, որովհետեւ մեր տրամադրութիւնը լաւ չէ, աղօթենք, որ փոխուի, որպէսզի գանք»։ Ոչ։ Միշտ պիտի աղօթենք։ Աղօթքի զօրութիւնը մեծ է, մեծ է, բայց մենք հոս է, չենք հաւատար, չենք հաւատար, որովհետեւ սովորութիւն ըրած ենք, արտասանութիւն մըն է, պարտականութիւն մըն է, ուրեմն քանի որ լաւ տրամադրութիւն չունիմ, պարտականութիւնս ալ զանց կ'ընեմ։ Առանց աղօթքի Աստուծոյ գործը առաջ չ'երթար։ Յիսուս որդի մարդոյ ըլլալով Հօրը աղօթեց։ Իր կեանքի ընթացքին մեծ մասը աղօթքով կ'անցընէր։ Քանի՞ անգամ կը կարդանք. «Եւ լեռը ելաւ աղօթելու, առանձնացաւ աղօթելու, 40 օր ծոմապահութեամբ աղօթք ըրաւ»։ Ծոմապահութեամբ, ոչ թէ պագ բռնեց, ոչ կերաւ, ոչ խմեց, եւ աղօթք ըրաւ իր Հօրը հետ։ Եթէ որդի մարդոյ Յիսուս որպէս մարմին, որպէս մարդ կ'աղօթէր Աստուծոյ, ի՞նչ պէտք է ըսենք մեզի համար։ Յիսուսին տրամադրութիւնը լա՞ւ էր։ Առաքեալները ամբողջ Յիսուսի յարութենէն ետքը հալածանքներու մէջ իրենց հաւատքին համար կը տառապէին, կը չարչարուէին։ Քրիստոնեայ պաշտօնեաներ կը վտարուէին իրենց գործէն։ Բայց Տէրոջ հետ քալեցին, անոնք աղօթքի մէջ էին։ Դարձեալ աղօթքը կը հիմնաւորուի Աստուծոյ խոստումներուն վրայ։ Մենք կրնանք Աստուծոյ խոստումները աղօթքի վերածել։ Մեր կեանքի դժուարութիւններու մէջ Աստուծոյ խոստումներուն կառչելով կ'աղօթենք։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ անոր խոստումները բոլորը այո եւ ամէն են։ Աստուած սուտ չի խօսիր։ Գիտենք, որ ան մեզ կը սիրէ եւ կ'աշխատի բոլոր բաները բարի գործակից ընել։ Աբրահամ Աստուծմէ խոստում առաւ, որ իր սերունդը պիտի օրհնէ։ Աստուած խոստացաւ։ Սակայն ան դժուարութեան մատնուեցաւ, երբ Տէրը, որ խոստացաւ իրեն այդ զաւակը եւ տուաւ, նոյն Տէրը իր մէկ հատիկ այդ զաւակը պահանջեց։ Ասի տրամադրութիւն չի մնար հոստեղը։ Դուն ինծի ըսիր, որ այս զաւակովդ պիտի օրհնեմ քեզ, եւ հիմա կ'ուզես, որ զոհ մատուցանեմ։ Հաւատաց, հաւատաց, որ Տէրը իր խոստումը պիտի կատարէ։ Ինչպէ՞ս։ Հաւատաց, որ Իսահակը կրնայ յարուցանել։ Անոր համար զոհեց։ Մենք ալ պէտք է հաւատանք, որ Տէրը ամէն բաները բարի գործակից կ'ընէ։ Այո, Աստուծոյ խոստումները այո եւ ամէն են։ Երբ Աստուած կ'ըսէ, զոր օրինակ, անոնց երեսէն մի վախնար, քանզի ես քեզի հետ եմ, քեզ ազատելու։ Մենք դժուարութեան մէջ այս խոստումին կառչած պիտի աղօթենք։ Երբ կը կարդանք, բանի մը համար հոգ մի ընէք, հապա ամէն բանի մէջ, ամէն բանի մէջ, խօսքին բոլոր առումով, ամէն բանի մէջ ձեր խնդրուածքը, աղօթքը Աստուծոյ յայտնի ըլլայ։ Ես պիտի հաւատամ այս խոստումին, որտեւ Տէրը ամէն բանի կարող է եւ կրնայ պարագաներուն վրայ իշխել եւ բարի գործակից դարձնել։ Պէտք է հաւատանք, որ խոստացողը անսուտն Աստուած է։ Դարձեալ, աղօթքը հաւատքով կը մատուցուի ու ոչ թէ մարմնաւոր զգացումներով, բարձրաձայն եւ այլանդակ շարժումներով։ ձեւերով։ Տեսած էք, այսօր տեղ մը ըսած ենք, որ եկեղեցիները Աստուծոյ խօսքին կարեւորութիւն չեն տար, առաքելական ողջամիտ վարդապետութեան կարեւորութիւն չեն տար, ջերմ պաշտամունքներու կարեւորութիւն կու տան։ Այսօր այնպիսի վայրեր կան, որ պաշտամունքի ընթացքին կանանչ կարմիր լոյսեր կը վառին, դրօշակներ կը շարժին, կը շարժին, կ'երթան, կու գան, կը պոռան, կը կանչեն, որովհետեւ այդ երաժշտութիւններուն մէջը իրենք կը կարծեն, որ Սուրբ Հոգին իրենց վրայ իջած է, ինչպէս որ Պենտեկոստէի օրը եղաւ։ Եւ այսպէսով կը կարծեն, թէ կ'աղօթեն։ Բնական է, որ արտաքին եռանդը եւ երեւոյթը կ'ազդէ մարդուն, որովհետեւ մարդը զգացում ունի։ Բնական է։ Եւ մոլորութիւնը, սակայն, այն է, թէ այդ մարմնաւոր զգացական վիճակները Սուրբ Հոգւոյն ներգործութեան կը վերագրեն։ Եւ այս հայհոյանք է իսկութեան մէջ։ Ինչո՞ւ։ Երբ բան մը Սուրբ Հոգին կ'ընէ եւ մարդը ոչ կ'ըսէ, Սուրբ Հոգին չէ ընողը, ասի ուղղակի հայհոյանք է Սուրբ Հոգին։ Որո՞նց հետ այդպէս եղաւ։ Յիսուս երբ որ դիւահարը բժշկեց, ի՞նչ ըսին։ Անիկա դեւերուն իշխանութիւնով դեւեր կը հանէ, մինչդեռ Սուրբ Հոգիով կ'ընէր։ Ճիշդ նոյնն ալ, երբ պաշտամունքի ընթացքին Սուրբ Հոգին գործ չունի, բայց մարդիկ կ'ըսեն. «Սուրբ Հոգին մեզի տաքցուց, Սուրբ Հոգին կրակը զգացինք», ասիկա հայհոյանք է, որովհետեւ չըրաւ, Սուրբ Հոգին չըրաւ, ինչպէս դուն կ'ըսես Սուրբ Հոգին ըրաւ։ Այնպէս որ, երբ Աստուծոյ կ'աղօթենք, անոր առջեւ կու գանք երկիւղածութեամբ։ Պէտք չէ մոռնանք, որ Սուրբ Հոգին Աստուած է, անձնաւորութիւն է, եւ անոր հետ երբ որ կը հաղորդակցինք, ամենայն երկիւղածութեամբ կը մօտենանք։ Այո, համարձակութեամբ, բայց ոչ թէ համարձակութիւնը, ինչպէս որ մէկը իր բարեկամին քով կ'երթայ, ներողամիտ կ'ըլլաք, խոշբոշ, չէ, այդպէս չէ։ Երկիւղածութեամբ կը մօտենանք։ Աստուած է, սուրբ է, անոր սրբութեան առջեւ Եսայի մարգարէն տեսաւ պաշտամունքը, հրեշտակներ թեւերով ոտքերնին կը ծածկեն, աչքերնին կը ծածկեն, կը ծռէին։ Եսայի 6-րդ գլուխը կարդացէք, 2-էն 3։ Կարդամ այդ համարը, որովհետեւ կարեւոր է։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Եսայա 6, 2-էն 3։ Վերի կողմերը սերովբէները, հոս տեսիլք կը տեսնէ մարգարէն եւ կը նկարագրէ, վերի կողմը սերովբէները կը կայնէին անոր առջեւ, որոնց ամէն մէկը վեց վեց թեւեր ունէին։ Երկուքով երեսնին կը ծածկէին, երկուքով ոտքերնին կը ծածկէին ու երկուքով կը թռչէին եւ փոփոխակի կ'աղաղակէին ու կ'ըսէին. «Սուրբ, սուրբ, սուրբ է զօրաց Տէրը, բոլոր երկիր անոր փառքովը լեցուն է»։ Եւ աղաղակողին ձայնէն սեմերուն հիմերը շարժեցան եւ տունը ծխով լեցուեցաւ։ Կատակ չէ, երբ պաշտամունքի կու գանք, պէտք է լաւ հասկնանք, թէ ով է մեր մէջ ներկայ եղողը, եւ ոչ թէ այլանդակ շարժումներով, ձեւերով պաշտել։ Կը մօտենանք մէկու մը քով, որ սուրբ է, սուրբ։ Հետեւաբար աղօթքը հեզութեամբ կ'ըլլայ, այն գիտակցութեամբ, որ մենք ոչինչ ենք անոր փառքին առջեւ, հող ու փոշի ենք։ Դաւիթ այս ճշմարտութիւնը հասկնալով կ'ըսէ. «Մարդը ի՞նչ է, որ զանիկա կը յիշես, եւ մարդու որդին, որու այցելութիւն կ'ընես»։ Ուստի, երբ կ'աղօթենք, մեր միտքը զգաստ կ'ըլլայ։ Եւ երբ կ'աղօթենք, առաքեալը կ'ըսէ. «Հոգիով կ'աղօթեմ եւ նաեւ միտքով կ'աղօթեմ»։ Միտքս արթուն մասնակից կը դառնայ պաշտամունքին։ Ինչ որ կ'ըսեմ, կը հասկնամ, եւ ոչ թէ անձէս դուրս ելլելով անհասկնալի խօսքեր կ'ըսեմ։ Այնպէս որ պաշտամունքի ընթացքին երկիւղածութեամբ մեր ամբողջ հոգին կը պաշտէ, մեր միտքը, մեր զգացումները, մեր խօսքերը, խոնարհութեամբ, հեզութեամբ կ'աղօթենք։ Ուրեմն, աղօթքը Աստուծոյ խոստումներուն կառչած հաւատքով կ'աղօթենք, խոնարհութեամբ կ'աղօթենք։ Մեր Տէրն ալ աղօթքի մասին հետեւեալը ըսաւ իր օրհնեալ շրթներէն, Մարկոս 11:24-էն 26 պիտի կարդամ։ Կ'ըսէ. «Ասոր համար կ'ըսեմ ձեզի, ինչ բան որ աղօթքով կը խնդրէք, հաւատացէք թէ պիտի առնէք եւ պիտի ըլլայ ձեզի։ Ու երբ աղօթքի կը կայնիք, ներեցէք, եթէ մէկուն դէմ բան մը ունիք»։ Այս բանը ըլլալու համար հեզութիւն կը պահանջէ։ Հպարտ մարդը չի ներեր։ Հեզութիւն կը պահանջէ։ Հեզութիւնով Տէրոջ հետ կը քալենք եւ կ'աղօթենք։ Ուրեմն կ'ըսէ. «Եթէ մէկուն դէմ բան մը ունիք, ներեցէք, որպէսզի ձեր Հայրն ալ, որ երկինքն է, ներէ ձեզի ձեր յանցանքները։ Իսկ եթէ դուք չներէք, ձեր Հայրն ալ, որ երկինքն է, պիտի չներէ ձեր յանցանքները»։ Եթէ մեր Տիրոջ սորվեցուցած օրհնեալ աղօթքը, տէրունական աղօթքը, Հայր մերը, եթէ իմաստը հասկնային աղօթողներ, 90 առ հարիւրը պէտք չէ աղօթեն։ Քու թագաւորութիւնդ գայ, կ'ըսեն։ Ծօ պատրա՞ստ ես դուն, թագաւորութիւնը գայ նէ դուն պիտի կորսուիս։ Սուրբ Գիրքը մէկ կողմ դրած է, աստուածային ճշմարտութիւններուն չի հաւատար, երկինքն ալ հոս է, դժոխքն ալ հոս է, կ'ըսէ, քու թագաւորութիւնդ գայ, կ'ըսէ։ Ներէ իմ մեղքերս, ինչպէս ես ալ կը ներեմ իմ պարտապաններուս, մինչդեռ սրտին մէջ ոխ ունի, աններող հոգի ունի, բայց կ'աղօթէ, ներէ իմ յանցանքներս, կ'ըսէ։ Կը տեսնէք, սիրելիներ, որքան աղօթք գաղափար ունինք։ Ինչ ճշմարտութիւններ կան աղօթքի մասին, եթէ հասկնանք, ուրախութեամբ մեր Տէրոջ առջեւ կու գանք, փառաբանութեան հոգիով կը մօտենանք անոր շնորհած գահին առջեւ։ Ուրեմն, պէտք է աղօթենք հեզութեամբ եւ հաւատքով։ Անշուշտ, երբ որ հոս կ'ըսէ, ամէն ինչ որ խնդրէք, կ'առնէք, ամէն ինչ որ Աստուծոյ կամքին համաձայն է, կ'առնենք։ Ասքանով բաւարարուինք այսօր, եթէ Տէրը կամի, գալ կիրակի պիտի շարունակենք, առաքեալն ալ կ'ըսէ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս մէջ, անդադար աղօթք ըրէք։ Կ'ուզեմ, որ այս խօսքերուն վրայ խորհիք մինչեւ եկող կիրակի, ինչպէս կը հասկնաք անդադար աղօթք ընելը։ Տէրը շնորհէ բոլորիս, որ այս մեծ առանձնաշնորհումը որ ունինք, գնահատենք, գնահատենք։ Եւ ամէն ատեն, երբ որ կ'ուզես, որ ժամուն, ուր որ ըլլաս, ձայնդ բարձրացուր Աստուծոյ, երգերով, քու պէտքերդ անոր յայտնելով եւ անոր ձայնը լսելով։ Ժամանակ տուր Աստուծոյ խօսքն ալ կարդալու, որովհետեւ Աստուած կը խօսի Աստուածաշունչին միջոցով։ Տէրը օրհնէ ձեզ եւ իր շնորհքի մէջ պահէ իր փառքին համար։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք Տէրոջմէն կարեւոր նիւթի մը համար, եւ Տէրը շնորհէ, որ աղօթքը կարենանք գործածել, օգտագործել մեր Տէրոջը հետ ունեցած յարաբերութեան համար։ Տէրը մեր կեանքերով փառաւորուի, մեր աղերսանքը Տէրոջը ներկայացնենք անկեղծութեամբ, խոնարհութեամբ։ Պիտի վերջացնենք երգելով 66-րդ երգը, որուն վերջին տունը ոտքի եւ հովիւին աղօթքով պիտի փակենք։ Ինչպէս բարեկամ է Տէրը։ Ինչպէս բարեկամ է Տէրը, Տիրութիւնը, երբ մոռնանք կամ զանցնենք, մէկը կայ որ Յիսուսի չափ քեզի ցաւակից ըլլայ։ Վստահէ անոր հոգերդ, աղօթքով Տէրոջը տար։ Դուն յոգնած բեռնաւորուած ես, սիրելիքդ հեռացաւ։ Քու Փրկիչդ քեզ կանչած է, ինք կ'ըլլայ քեզ ապաստան։ Յիսուսի բաց բազուկները, ապաւէն եւ փրկարար։ Շուտ դիմէ հոն եւ ամէն բան աղօթքով Տէրոջը տար։ Շնորհակալ ենք, Տէր Յիսուս, այս աղօթքի մեծ առանձնաշնորհումին համար։ Այո, քու անունովդ, քու արժանիքովդ, Տէր Յիսուս, կը մօտենանք մեր երկնաւոր Հօր շնորհած գահին առջեւ եւ կրնանք հաղորդակցիլ, խօսիլ, մեր պէտքերը ներկայացնել, շնորհակալութիւն յայտնել։ Փառք կու տանք, Տէր, օգնէ մեզի, որ այս ճշմարտութիւնները ամէն օր թարմ մնան մեր մտքերուն մէջ, գնահատենք այս առիթը եւ, Տէր, միշտ քեզի մօտ ըլլալով, աղօթքով քու առաջնորդութիւնդ խնդրենք ամէն բանի մէջ։ Արձակես մեզ քու խաղաղութեամբդ եւ այս օրուայ մնացեալ ժամերու մէջ եւ գալիք օրերու մէջ քու Սուրբ Հոգիդ կառավարէ մեզի։ Փառքիդ համար կը խնդրենք։ Ամէն։ Ամէն։